وقسم الأقدمون الكلية إلى ثلاثة أقسام: ما لم يوجد منه شيء، وما وجد منه واحد فقط، وما وجد منه أفراد. فجاء المتأخرون وقسموا كل قسم من الثلاثة إلى قسمين، فصارت الأقسام ستة. فقسموا الأول إلى ما يستحيل وجوده كالجمع بين الضدين، وإلى ما يمكن وجوده كبحر من سبق. وقسموا الثاني وهو ما وجد منه واحد فقط إلى ما يستحيل وجوده، إلى ما يستحيل وجود غيره معه كالإله، وإلى ما يمكن وجود غيره معه كشمس. وقسموا الثالث إلى ما وجد منه أفراد متناهية كأسد، وإلى ما وجد منه أفراد غير متناهية كصفة وموجود وشيء وثابت، فإن أفرادها غير متناهية. Dan geubagi oleh aqdamun, mutaqaddimin, geubagi lé ureuëng awai akan kulli keupada lhée boh peumbahagian. Aqdamun nyoe, mudah-mudahan mureud deungon aqdamun ureuëng nyang jauh sebelum Ibnu Sina. Meunyoe mutaakhirin, ureuëng nyang ka toe masa Ibnu Sina dan sesudahnya. Jadi Ibnu Sina mutaakhirin, bahkan likot Ibnu Sina nyang ka mutaakhirin. Ya, aqdamun nyoe jauh sebelum nyan. Jadi lé aqdamun, lé ureuëng awai geubagikan kulli keupada lhée boh peumbahagian. Toh lhée, nyang peurtama, barang nyang tidak diperdapatkan, tidak maujud daripadanya oleh sesuatu. Jadi lafai, saboh lafai nyang watée tatasawur makna jih jeuet le, tapi pada wakée jih hana meusaboh. Jadi bak wakée bak wakée hana meusaboh. Nyan saboh pembagian. Yang kedua, barang yang diperdapatkan daripadanya akan satu fakat. Dan nyang keulhée, barang nyang diperdapatkan daripadanya akan le-le afrad. Jadi, meunyoe min haitsu tasawur tok, watée tatasawur makna, nyan mamandum terbenar di ateueh le afrad. Tetapi kenyataan jih, na nyang memang le afrad, na nyang saboh sagai, na nyang meuna tan afrad jih, hana afrad pada wakée. Nyan pembahagian ureuëng awai. Dan geubagi akan tieb-tieb satu pembahagian daripada lhée siat nyoe kepada dua boh pembahagian. Oh, faja'a ilai, faja'al mutaakhirun. Maka lheueh nyan datanglah mutaakhirun dan geubagi oleh mutaakhirun akan tieb-tieb satu pembahagian daripada lhée kepada dua. Jadi, saboh di antara lhèe nyan geubagi dua lé mutaakhirun. Maka jadilah aqsam itu enam. Maka geubagi lé mereka itu akan yang pertama. Yang pertama yang hana afrad meusaboh. Nyan hana afrad meusaboh geubagi kepada barang yang mustahil lah wujudnya barang. Jadi memang atra mustahil wujud. Jadi meunyoe mustahil wujud, maka jih hana. Tapi meunyoe secara makna bunoe, hana manék daripada wujud. Contoh yang mustahil wujud, kal jam'i baina dhiddain. Lagèe meusapat di antara dhiddain. Jadi, meunyoe taboh makna, peue makna meusapat dhiddain? Hai dua boh yang berlawanan meusapat pada satu benda, nyan makna ai. Kiban surah lom, kiban contoh. Hai miseue putéh dan itam, benda nyan putéh, benda nyan itam. Seuuem ngon leupie, benda nyan seuuem, benda nyan leupie, benda nyan paneuk, benda nyan panyang. Jadi nyan makna meusapat dhiddain. Jadi leumpah jai surah jih. Surah jam'u baina dhiddain. Ada peusapat putéh ngon itam, paneuk ngon panyang, uroe ngon malam. Pat man nyan nyang bèk tanyong lé, ka hana. Karena nyan memang atra nyang mustahil. Tapi pada tasawur, kena kan? Meunyoe hana tatasawur surah jam'u baina dhiddain, kiban tapeunafi. Watèe taneuk peugah nyan hana teujadi, teuntèe saja peureulèe beutatasawur surah ilèe. Kiban surah jam'u baina dhiddain. Jadi surah jih antara dua boh dhid meusapat dalam satu benda. Contoh, contoh-contoh jeuet tapeugöt. Putéh ngon itam. Saboh benda, benda nyan putéh, benda nyan itam. Kon bak teumpat iduek itam, iduek putéh. Bak teumpat laén, bak itam nyan nyang hinan iduek putéh. Nyan nyang keumeunan makna jam'u baina dhiddain. Tapi pada wakèk jih atra nyan hana. Hana nyan pakon memang karena mustahil. Jam'u baina dhiddain nyan hal yang mustahil terjadi. Dan geubagi yang kedua kepada barang yang mungkin wujud. Kulli yang lam yujad min afradihi fardun, lam yujad minhu fardun, na yang mustahil dan na yang hana mustahil. Tapi wakèk jih hana. Lagèe contoh, ka bahrin min zibiqin, lagèe laôt daripada merkuri, zibik iratha merkuri. Jadi saboh laôt iratha. Kiban surah laôt iratha, hai laôt luwah lagèe laju, asoe dalam iratha mandum laju keudeh. Ataupun lagèe tateugedi saboh glé meuh. Kiban surah glé meuh, hai glé ju manyang meunan meuh mandum nyan. Ureueng tapeureulèe gak phok teukeunang saboh umpang po rumoh. Ha, nyan surah. Empat mata nyan di dalam ita. Ataupun péng saboh umpang. Kiban péng saboh umpang? Hai péng saboh umpang. Peunoh ju umpang tadi. Mana? Mana nak urat keubah péng lam umpang, mana tu. Mak meunyoe péng hana that mustahil. Puah. Hana teuh hana. Tapi meunyoe glé meuh, laôt iratha. Jalan meuh lom, jalan meuh, jalan meuh hék ureueng Aceh ka hék geutasawur jameun kon. Nah, nyoe akan tapeugöt jalan meuh, trok sampai jak u WC nyang ngon meuh. Ka lheueh na lam tasawur kan, surah jalan meuh. Jadi bak iduek aspal nyan kon aspal inan meuh mandum. Ha, nyan surah jalan meuh. Man di tanoh mita pat ma ata nyan. Ho tanoh gampông toh tanoh ci eu sigoe pat toh jalan meuh. Hana wujud. Jadi nyan lam yujad min afradihi fardun. Tapi hana mustahil. Keuna ata nyan hana mustahil, tapi wakèk jih nyang hana. Ha, jadi nyang lam yujad nyan adakala mustahil, adakala hana mustahil tapi hana terjadi. Jadi bahrin min zibiq bèk nyan lé contoh jalan meuh mantong nyan. Nyan ata ka biasa. Oh, mu'arrab zibi nyan, kon bahasa Arab. Kasrah zo, sukun hamzah. Dan kasrah ba, zibiqin. Zibiqin. Patah ba, jeuet cit, zibaqin. Mu'arrabun. Jadi, meunyoe mu'arrab, dasar bahasa kon bahasa Arab, tapi dudoe ka geupeutamong, ka geupakèk dalam bahasa Arab. Jadi, bèk seutôt lé kalimat nyang lagèe nyan, kuasai kalimat. Kon dari bahasa Arab. Wa minhu ma yu'khazu min ma'danihi, sebahagian daripadanya zibiq itu barang yang diambilkan daripada ma'dannya. Jadi na zibiq nyang jeuet cok lagèe tambang langsung, seudot lam bumoe iteubiet zibiq aju jadi. Wa minhu, sebahagian daripadanya itu barang yang dikeluarkan daripada batèe, daripada batèe ma'daniyah dengan nar. Ha, jadi lam batèe geucok. Deungon geutot batèe, iteubiet eunteuk ié rasa lam batèe nyan. Nah, jih bunoe hana payah tot, cit langsung hasil tambang aju. Wa dukhanuhu, asap zibiq nyan, asap peue bunoe, merkuri, dipeuplueng ia akan uleue dan kala daripada bit. Ya, meunyoe na tanyan tatot nyang lam rumoh, nyang uleue hana idong lé. Uleue dan kala, hana rôh tikoh, ha? Nyang peureulèe tanyoe tikoh dah, jadi tatot iplueng tikoh-tikoh. Wa ma aqama minha qatalahu, meunyoe bit idong maté. Hai plueng maté. Tapi bahaya that jih nyan, merkuri nyan. Adak igleh deh, icok-cok meuh ipakèk nyan trok keunoe gampông, ié tanyoe ka masalah. Ié tanyoe jeuet tueng lé. Dan puluhan tahun kemudian akan jeuet keu peunyakét. Tentu meunyoe daerah nyang ka trép icok nyan, bayi-bayi nyang ka cedera tu, nyan akibat daripada pemakaian merkuri yang bebas. Jadi nyan surah dan nyang peureulèe surah zibiqin, bahrin min zibiq, laôt daripada ié raksa ataupun merkuri. Jadi laôt aju lôk ié dalam jih nyang keu ié raksa. Nyang peugah sagai nyang na, keujadian hana. Tapi wajéb tatasawur ilèe untuk tahuköm na ngon hana kan. Ha, peue hukmu ala syai' far'un an tasawwurih. Taneuk peugah na tanyan peue hana, beuphom ilèe. Kiban phom laôt ié raksa, ai laôt aju, ié jih ié raksa ai dalam. Oh, hana. Ha, baru dah kheun hana, ka phom. Tapi meunyoe secara makna, setiap laôt yang di dalam jih ié raksa, berarti laôt ié raksa nan jih. Setiap jalan nyang geupeugöt dari meuh, nan jih jalan meuh. Ha, wakèe nyang hana. Nyan kulli yang lam yujad. Wa qasamu sani, dan geubagi oleh mereka itu akan yang kedua, dianya itu barang yang diperdapatkan daripadanya akan satu fakat, kulli yang afrad jih yang na cuman saboh, geubagi kepada barang yang mustahil wujud lainnya besertanya lagèe ilah, dan kepada barang yang mungkin wujud selainnya besertanya seperti mata uroe. Jadi, lafai kulli, afrad nyang na saboh, nyang laén hana. Hana laén nyan pakon? Adakala mustahil wujud laén, adakala hana mustahil, cuman hana cit. Ya, meunyoe nyang mustahil lagèe contoh ilahun. Nyoe ilahun nyang na maujud cuman sidroe, hana dua. Nyang keudua nyan pakon hana, memang mustahil na. Ha, meunan. Jadi, dalil menunjuki bahwa wujud Tuhan nyang keudua nyoe mustahil. Meunyoe nyang pembahagian saboh treuk, mungkin wujud, tapi hana wujud cit. Lagèe contoh syamsun, mata uroe. Jadi, sebab mata uroe nyoe lafai kulli dan terbenar kepada seluruh nyang lagèe mata uroe nyan. Teukeudi na iteubiet meulimong boh, nyan meulimong mata uroe nan jih. Tapi hana, nyang na saboh sagai. Nyang laén ka hana. Teukeudi na jeuet, hana mustahil. Wa qasamu, dan geubagi lé mereka itu akan nyang keulhèe kepada barang yang diperdapatkan daripadanya akan beberapa afrad yang mutanahiyah, nyang na tanahi, na penghabisan. Jadi, pembagian nyang keulhèe, lafai kulli nyang afrad jih le, tapi le jih nyan na penghabisan. Contoh lagèe asad, nyan na penghabisan. Di watèe habéh donya, hana lé asad nyan, bahkan hana trok di umu donya, karena binatang nyang awai punah. Punah, jadi hana lé, hana lanjutan lé, ataupun hana punah, tapi watèe kiamat donya, punah keudroe mandum. Ha, jadi nyan na tanahi. Dan terbagi kepada barang yang diperdapatkan daripadanya akan le-le afrad yang hana tanahi. Berarti hana penghabisan. Sabe-sabe meutamah-tamah. Ka sifatin. Lagèe contoh sifat. Nyang sifat na sabe-sabe dan maujud na sabe-sabe hana habéh-habéh. Syik lagèe nyan cit, sabit lagèe nyan cit. Maka sesungguh afradnya itu hana tanahi. Nyan afrad daripada sifat nyan hana mutanahiyah. Nyan. Pakon hana mutanahi? Karena sebahagian daripadanya itu na sifat, sifat wujudiyah yang kadim, yang didong bak zat Allah. Dan sungguh itunyok lé dali daripada sunnah, ateueh sesungguhnya sifat hana nihayah baginya. Jadi, sifat wujudi yang bak zat Allah, nyan sifat nyan meunyoe taeu dari dalil, dari hadis, sifat nyan hana nihayah, hana saboh batas yang habéh pada batas nyan. Man, meunyoe takira, mungkin teuma hana habéh, hana meudum jumlah yang pasti. Wastihalatu wujudi ma la nihayatalah, dan bermula mustahil wujud barang yang hana nihayah baginya, hanya saja subut ia pada hak hawadis. Nyan hana batas, mustahil hana batas meunyoe bak hawadis. Meunyoe pada zat Allah, hana mustahil ata nyan. Walam najid hazat tamsil li ahadin, dan hana kamoe perdapatkan ini tamsil bagi seseorang pun. Nyan contoh nyang geupeugét siat nyoe, hana geuperdapatkan bak ureuëng laén. Oh, ureuëng laén hana geupeugét nyan sebagai contoh. Sifeuet bunoe, sifeuet wujudi nyang na bak Allah Taala nyan keu contoh ma la nihayatalah. Karena sifeuet kesempurnaan Allah tidak terhingga banyaknya. Kan lagée nyan ideh. Jadi, lé Teungku geucok ju nyan keu contoh barang nyang hana nihayah. Tapi geupeugah hana lôn peudapat bagi seseorang pun peugét nyan sebagai contoh. Tapi lé Teungku nyan laju geucok contoh. Sifeuet nyan hana nihayah berdasarkan nyang na dalam hadis. Dan hanya saja geutamsil lé mereka itu baginya ma la nihayah dengan harkat falak. Ya, jadi lé ureuëng laén barang nyang hana nihayah geuboh contoh harkat falak. Jadi falak nyoe bergerak sabe-sabe. Hana habéh-habéh geupeugah, nyan nyang keu contoh ata hana batas. Ha, tapi lé Teungku bunoe ka geucok sifeuet Allah. Jadi hanya saja geutamsil lé mereka itu baginya dengan harkat falak. Tapi payah geudong di ateueh mazhab falasifah, daripada sesungguhnya harkat tidak ada awal baginya. Tapi nyan mazhab nyang batil. Dan ureuëng nyang idikot nyan jeuet keu kafé secara ijma. Kalau contoh geupeugah laju, tapi bék dan idikot lagée nyan. Busit daripada hana laén. Ha, keu contoh nyang hana nihayah toh. Contoh lagée harkat falak. Peujeuet meunan bak nyan harkat nyan hana awal bagi jih, tapi bék dan idikot lagée nyan cit. Nyan idikot akon, ka salah, jeuet kafé. Dan idikot bék, tapi meunyoe dasar Mu'tazilah, salah bunoe? Falasifah peugah harkat falak nyan hana tanahi, karena jih hana awal bagi jih. Nyang keu nyan laju keu contoh meunyoe beutôi haba nyan, tapi nyan salah. Watée nyan salah, toh contoh laén, ka hana lé kan, ka deuh contoh. Kan toh contoh laén man. Hana berarti. Nyang keu jeuet lé teungku hana geucok lé nyan, geupeugah contoh laén nyoe tadi. Cuma mengaku laju, tapi hana ureuëng peugah lagée nyoe, ata lôn buphon, ka meunan makna kan? Contoh sifat kesempurnaan Allah Taala sebagai ma la nihayata lah, hana pernah ureuëng peugah, tapi ilôn nyan lôn peugah. Daripada lheueh tacok contoh ata falasifah, nyan tapeugah soe nyang dikeue jeuet kafé. Ha, bék nyan laju, peugah contoh laén laju. Sebab nyan peue untuk peulengkap pembahagian mantong. Kan bak peuteubiet nam boh pembahagian meunoe. Hana meusaboh, hana nyang pakon, na nyang mustahil, na nyang hana mustahil. Na, tapi saboh sagai. Peue jeuet saboh sagai, pakon hana dua, mustahil na nyang keudua. Adapun hana mustahil, man hana cit. Buka nyang keulhée le afrad. Nyan na nyang na batas, na nyang hana. Ha, nyang hana toh contoh. Nyang keubak nyang hana toh contoh. Man, sekedar keu peulengkap mantong contoh dari peuet boh pembagian, ka jeuet. Cok ju ata falasifah, tapi lé nyang geupeugah, ureuëng nyang iktikeuet lagée nyan jeuet kafé secara ijma. Sebab kan ka kadim alam mantong idong kan? Alam kadim nyang lagée nyan. Maka ureuëng iktikeuet nyan jeuet kafé secara ijma. Dan na geuboh tamsil bagi nyan lé ba'dhum dengan nikmat Allah Taala. Nya, nyoe na contoh laén lom. Na ureuëng nyang geucok keu contoh barang nyang hana nihayah adalah nikmat Allah Taala. Hana habéh-habéh nikmat Allah Taala. Oh, kiamat donya na lom nikmat lam syeuruga. Nyan mantong keu contoh ata hana habéh. Tapi walaisa bisawab, nyan hana beutôi buah. Pakon hana beutôi? Karena kalam geutanyoe pada barang yang diperdapatkan daripadanya akan le-le afrad bil fi'li yang hana nihayah baginya. Sedangkan nikmat Allah Taala hana nihayah baginya dengan makna yang lain, artinya dengan tatinjau bagi ma sayujadu minha abadan abadi. Hana habéh nikmat Allah, keuneuk iktibar ata ukeue lom, ata ukeue lom, ata lheueh nyan lom. Nyoe bék lagée nyan surah jih geupeugah. Atra nyang wujida, nyang kana, tapi jumlah jih hana nihayah. Jadi bék roh ata ukeue. Nyan, rupanya meunan. Peumat asad, asad nyang kana. Jadi meunyoe ureuëng peugah keu nikmat Allah Taala taboh keu contoh, nyan hana beutôi, karena nikmat Allah Taala hana nihayah dan iktibar ata ukeue meusambong-sambong sabe-sabe. Nyang tapeugah kon nyan atra kana, ma wujida. Jadi fi'il madhi nyan beutôi-beutôi fi'il madhi rupanya. Atra nyang kana, nyan gohlom na, hana kira. Nyang keujeuet bunoe na ureuëng peugah contoh, meunyoe atra kana dengan harkat falak, harkat falak, sebab falak nyan tapi cidong bak hana awal. Meunyoe na awal dari phon na, hinan phon beugerak, antak uroe nyoe na nihayah cit. Nyoe bék hana awal. Watée hana awal, nyan baru hana nihayah. Tapi ka tapayah peugah kadim alam, ka salah lom, hana jadeh lom. Ka keu sifeuet Allah Taala jih mantong. Man peujeuet hana nihayah sifeuet Allah, ho geupeugah lam hadis lagée nyan. Sifeuet kesempurnaan Allah tidak ada batas baginya. Lam tauhid kana, iz kamalatuhu la tuhsa. Nyang nyan la tuhsa, nyang nyan la nihayah geupeugah. Nyan meunyoe lagée nyan taeu uraian kan. Nyan toh mantong tacok keu contoh gleh that hana. Nah, jadi enteuk kana batas dengan makna nyoe, boh makna laén. Nyan untuk peulengkap mantong, hana peue. Pokok jih na gata hana batas lagée nyan. Toh contoh, toh nyang item yue kawan nyan. Hai tajaweueb beugleh that na. Pada eu atra gob teutolak mandum, mandua geutulak that nyoe. Ka habéh. Wa aksuhu juz'iyyu, dan bermula sebalik nyan itu juz'i, ataupun dan bermula juz'i itu sebaliknya. Wa huwa ma la yufhimul istiraka, barang yang hana dipeumuphom ianya barang akan istirak. Istirak dengan makna nyang likot. Makna terbenar lafai di ateueh le-le afrad yang terjadi jih dengan sigoe wadha. Nah, jadi nyoe hana. Jadi watée tafaham makna lafai nyan, hana terbenar istirak dengan makna nyang likot. Nyang geupeunan lafai nyan juz'i. Nyan juz'i hakiki geupeugah. Juz'i hakiki lagée nyan. Hana terbeunar kepada banyak afrad. Adapun juz'i idhafi, dianya itu man daraja tahta a'am minhu. Sesuatu yang itamong di bawah yang lebih umum daripada jih, nyan ka juz'i. Maka kadang-kadang ada iaitu kulli. Jadi kulli taanggap juz'i. Contoh, lagée insan yang ditamong di bawah hayawan, berarti insan nyan juz'i bagi hayawan. Tapi kon juz'i hakiki. Karena juz'i mempunyai banyak afrad. Adapun insan nyoe terbeunar di ateueh banyak afrad. Berarti kon juz'i jih. Tapi watée tatinjau insan ditamong di bawah hayawan, maka dari segi nyan insan nyoe juz'i, tapi juz'i bagi hayawan. Nah, idhafi. Juz'i bagi hayawan. Tapi meunyoe Zaidun, si juz'i laju, hana payah bagi-bagi saboh lé, karena diri makna Zaidun watée tatasawur hana terbeunar di ateueh banyak afrad. Tapi meunyoe insan terbeunar, tapi rot dilôb di bawah hayawan geukheun cit juz'i, tapi geukait. Geuboh nan juz'i idhafi. Dan kadang-kadang ada iaitu juz'i hakiki, juz'i idhafi nyan juz'i hakiki cit, lagée Zaidun. Watée tatasawur makna Zaidun, jih hana terbeunar di ateueh banyak afrad, berarti juz'i hakiki. Tapi jih ditamong di bawah insan. Meunyoe meunan, dari segi jih ditamong di bawah insan, jih juz'i idhafi pih nyoe. Jadi, Zaidun nyan juz'i hakiki dan idhafi. Zaidun adalah juz'i hakiki dan juz'i idhafi. Dari segi tatasawur makna jih hana terbeunar isytirak, nyan jih juz'i hakiki. Rot segi jih ditamong di bawah yang lebih umum daripada jih, yaitu insan, maka jih nyan juz'i idhafi. Maka idhafi a'am mutlak daripada hakiki. Al-juz'iyu keu mubtada, mubtada muakhar, dan aksuhu keu khabar muqaddam. Wadzalika, bermula demikian yang hana mufhum isytirak, lagée contoh Zaidun. Maka sesungguh mufhumnya Zaidun min haitsu wada'nya Zaidun bagi zat yang makhsus, itu hana dipeumufhum ia akan isytirak. Sebab geuwada' Zaidun nyoe bagi saboh zat yang makhsus. Jadi keu zat nyan sagai, kon keu nyang lagée-lagée nyan. Kon seuluruh nyang lagée-lagée nyan. Nah, umpama jih lahé sidroe aneuëk, lagée tapeugah contoh, lagée lahé sidroe aneuëk, umpama jih mempunyai kelebihan nyang beda ngon gob aju. Aneuëk miet nyan watée lahé beda ngon gob. Sehingga taboh nan deungon nama Zaidun. Nyan Zaidun peue keu aneuëk nyan, peue keu aneuëk nyang lagée-lagée nyan. Ha, keu aneuëk nyan sagai. Berarti watée geuwada' jih kepada zat yang makhsus. Kon keu setiap zat nyang lagée-lagée nyan. Kon asai ka lahé lagée nyan Zaidun meumandum nan jih. Kon, nyan saboh sagai nyang Zaidun. Sehingga teukeudi lahé saboh teuk, hana seubut nama Zaidun. Paleng takheun, "Uman saban that ngon si Zaid." Nyan, saban ngon si Zaid. Nyan peue tanda? Tanda kon si Zaid. Karena geuwada' bagi zat yang makhsus. Keu aneuëk nyan sagai geuboh nan. Ya, jadi mufhum Zaidun, min haitsu wada'nya Zaidun bagi zat yang makhsus, tidak dipimufhum ia akan isytirak. Dan hana geuiktibar dengan barang yang datang baginya Zaidun daripada isytirak lafzi. Mana terjadi isytirak dudoe, ureuëng laén geuboh nan Zaidun cit lom, nyan hana geuiktibar musytarak nyan. Jadi, sehingga nama Zaidun nyoe umpama jih ka terbeunar ka 10 droe ureuëng nan Zaidun. Maka ka terjadi isytirak. Watée takheun Zaidun, boleh jadi nyoe, boleh jadi jéh, boleh jadi laén lom. Tapi walau na isytirak nyang datang dudoe, nyan hana geuiktibar. Pakon? Karena murad di sinoe isytirak maknawi, kon isytirak lafzi. Jadi kon isytirak nyang dengan sebab ta'addud wada'. Karena lafai nyan na geuwada' sigoe teuk keu makna nyang laén, kon lagée nyan. Tetapi geuwadha kepada saboh makna, kemudian makna nyan maujud pada banyak afrad. Nyan yang maksud isytirak di sinoe. Jadi hana isytirak lagée nyan bak Zaidun. Karena walaupun ureuëng ka 10 droe yang bernama si Zaid, tapi mamandum watée geuwadha secara khusus. Nyoe aneuëk nyoe lôn boh nan Zaidun. Enteuk lahé bak teumpat laén, aneuëk nyoe lôn boh nan Zaidun. Bak teumpat laén, aneuëk nyoe lôn boh nan Zaidun. Ha, meunan. Jadi, wadha jih laén-laén. Wa qaddamul kulliyah fi ta'lifihim 'alal juz'iyyi li ajli 'inayatihim bih, li'annahu maddatul hudud wal barahin wal matalib ghaliban, bi khilafil juz'i. Dan geudahulu oleh mereka itu akan kulli pada taklif mereka itu. Jadi, dalam setiap karangan, watée pembahasan jih, sabe-sabe awai geupeugah kulli ngon juz'i. Padahai meunyoe takira juz'i nyoe kan leubeh ubit, biasa peugah lam ubit ilée. Tapi sabe-sabe geupembahasan awai geupeugah kulli. Pakon meunan? Li ajli 'inayatin bih. Karena anggap penting mereka itu dengannya kulli. Memang geupentingkan pembahasan kulli. Pakon leubeh geuanggap penting kulli daripada juz'i? Karenanya kulli jeuet keu maddah daripada hudud, had, jeuet keu juzuk ta'rif, wal barahin, dan jeuet keu juzuk daripada burhan, dalil-dalil, wal matalib, dan jeuet keu juzuk daripada natijah, ghaliban, tapi pada kebiasaan. Jadi, juzuk burhan dan matalib kebiasaan kulli. Hana geupakée juz'i, tapi kadang-kadang na, meunyoe keu hudud, nyan memang sabe-sabe lafai kulli. Nyan hana geupakée lafai juz'i. Jadi, karena kulli nyang jeuet keu juzuk, jeuet keu maddah bagi hudud, burhan dan matalib, maka geuiktina, geuanggap penting pembahasan kulli daripada juz'i, maka geubahas teuk kulli ilée daripada juz'i. Dengan sebalik juz'i, juz'i hana geupakée keu juzuk ta'rif. Wal musannifu zada alaihi bi nuqtatin ukhra. Dan bermula musannif geuziadah ateueh mereka itu dengan nuktah yang lain. Wahia, dianya nuktah, annahu, sesungguhnya musannif geutakrif akan kulli dengan amrun wujudi. Wahwa, dianya takrif, kaunuhu mufhimul isytirak. Sedangkan juz'i geutakrif dengan salab, dan bermula salab syai' tidak ditaakulkan akan dia kecuali sesudah taakul wujudnya. Jadi, nyoe keu musannif tamah lom alasan pakon awai kulli ngon juz'i. Jih bunoe, meunyoe alasan inayah, nyoe mandum. Adak musannif, adak pengarang-pengarang nyang laén geupeuawai pembahasan kulli, alasan jih karena inayah, geuanggap penting kulli. Karena kulli nyang akan geupakée enteuk bak juzuk ta'rif, bak peue bunoe lom, juzuk burhan dan matalib, kulli nyang geupakée inan. Meunyoe meunan, leubeh penting kulli daripada juz'i, maka bahas kulli ilée, hai enteuk juz'i tapeugah cit nyang meunan. Nyan ilat nyan berlaku keu mamandum, tapi khusus keu musannif na tambah alasan saboh teuk pakon geupeuawai kulli. Jadi nyoe alasan tambahan. Wal musannif, lé musannif geutamah ateueh mereka itu para musannif yang lain akan dengan satu nuktah yang lain sebagai alasan, dan bermula dianya itu sesungguhnya musannif geutakrif akan kulli dengan amrun wujudi. Toh amrun wujudi? Dianya itu keadaannya kulli adalah mufhimul isytirak. Saboh lafai nyang na dibi mufhum isytirak, na mufhum isytirak, berarti wujudi. Sedangkan geutakrif juz'i dengan salab, yaitu la yufhimul isytirak, salab. Jadi, takrif kulli wujudi, takrif juz'i salab. Dan bermula salab syai' tidak ditaakulkan kecuali sesudah mentaakulkan wujudnya. Jadi, kiban taneuk tasawur hana meunyoe gohlom tatasawur na ilée. Na jih kiban surah. Nyoe hana mufhum isytirak. Kiban maksud hana mufhum isytirak? Mufhum isytirak ilée putra. Ya, ka meunan? Jadi, tapeugah surah mufhum isytirak, enteuk tapeunafi, nyan hana lagée nyan. Hana mufhum isytirak, juz'i geukheun. Meunyoe kulli, na mufhum isytirak. Jadi, leubeh gét peugah kulli mantong ilée. Kulli kiban surah, mufhimul isytirak. Enteuk barô juz'i, nyang keu nyang hana mufhum isytirak lagée bunoe. Tapi meunyoe awai tapeugah juz'i, tatakrif deungon hana mufhum isytirak, tasurah nyang hana ilée. Ya, padahai hana nyan adalah menafikan nyang subut bunoe. Maka meunyoe subuti deungon salabi, leubeh gét tadahulukan subuti, karena salabi tinggai peunafi atra subut bunoe. Jadi, untuk tapeunafi sesuatu, harus beutatasawur ilée sesuatu nyan. Jadi, nyan alasan bagi musannif. Karena pakon? Karena lé musannif memang dalam takrif bunoe, takrif kulli subuti, takrif juz'i salabi. Maka tamah saboh teuk alasan. Pakon geupeuawai kulli ngon juz'i? Karena takrif jih nyang subuti. Selain daripada alasan pertama bunoe, ihtimam ataupun i'tina. Wahum, sedangkan lé mereka itu ureuëng laén, lé para ulama laén, arraful kulliyah, geutakrif oleh mereka itu akan kulli dengan adam. Jadi, takrif kulli ju adam. Artinya, ma la yamna'u nafsu tasawurihi min sidqihi ala kasirin. Nyang geukheun kulli barang nyang hana diteugah oleh diri tasawurnya daripada benarnya di ateueh kasirin. Watée tatasawur hana manék daripada terbenar di ateueh kasirin, hana manék. Berarti salabi. Meunyoe juz'i, na manék. Saboh lafai nyang watée tatasawur dimanék daripada huköm syirkah, nyan wujudi. Kulli, saboh lafai nyang watée tatasawur makna jih hana lagée nyan, hana lagée bak juz'i bunoe. Meunyoe juz'i dimanék daripada terjadi syirkah. Meunyoe kulli hana dimanék. Sama dengan takrif kulli nyang salabi meunyoe ureuëng laén. Lé ureuëng laén takrif juz'i subuti, takrif kulli salabi. Maka meunyoe dari segi nyan seharus jih peuawai juz'i ngon kulli. Man pakon cit geupeuawai kulli? Karena bunoe ihtimam ataupun i'tina dengan posisi kulli. Tapi meunyoe lé musannif, karena ka geubalek geupeugét takrif kulli nyang subuti, maka dua boh alasan pakon geupeuawai kulli, nyang saboh i'tina, nyang keudua karena takrif jih subuti. Wa awalan, dan akan yang pertama, bahwa dianya yang pertama itu kulli. Lizat, bagi zat, artinya bagi mahiyah, in fihan darat, jika masuk ia padanya mahiyah, fansubhu, artinya bangsa olehmu akan yang pertama. Wahwa, dianya yang pertama itu kulli. Bagi peue tabangsa, bagi zat, jika masuk ia padanya zat. Jadi, kulli apabila ditamong ke dalam zat, nyoe geuyue bangsa jih keu zat. Cara tabangsa keu zat, tinggai tapakée ya nisbah pada zat, dakheun zati. Jadi, kulli zati. Kulli nyang geunisbah bagi zat. Nyang mana kulli zati? Kulli zati, kulli nyang geunisbah bagi zat. Pakon kulli nyan geunisbah bagi zat? Karena jih itamong dalam zat. Zat dengan makna mahiyah. Karena jih jeuet keu juzuk mahiyah. Bi an kana juz'an minha, dengan bahwa ada ianya kulli itu juzuk daripadanya mahiyah. Jadi makna kulli zati secara susunan, kulli zati, kulli yang geubangsa bagi zat, zat dengan makna mahiyah. Jadi kulli yang dibangsakan kepada mahiyah. Kulli toh yang geubangsa bagi mahiyah, kulli yang jeuet keu juzuk mahiyah. Jadi nyan juzuk mahiyah, bék juzuk ta'rif. Ya, meunan. Tanyoe keliru hinan sabe. Jeuet mudah, ha, bak peumudah keu aneuk miet. Yang jeuet keu juzuk ta'rif. Mudah tapi salah, leubeh gét beutôi adak hék bacut. Sabab watée takheun juzuk mahiyah hék jipat. Lantaran aneuk miet hana jiteupeue makna mahiyah. Tapeugah mantong makna mahiyah ilée. Tapeugah makna mahiyah, nyan tapeugah teuk kulli zati, kulli yang jeuet keu juzuk mahiyah. Kulli aridhi, kulli yang han jeuet keu juzuk mahiyah. Bék gara-gara hana jiteupeue makna mahiyah, tapeusalah. Tapeugah teuk kulli zati, kulli yang jeuet keu juzuk ta'rif. Han jeuet, karena ta'rif ngon mahiyah beda-beda. Mahiyah adalah hakikat sesuatu. Ta'rif adalah lafai untuk memperkenalkan sesuatu. Dan ta'rif hana teuntée geutanyoe memperkenalkan mahiyah. Kadang-kadang memperkenalkan sesuatu sekedar bék salah cok, lit tamayot. Lit tamayot nyan bék salah cok. Cok ni, cok beusoe siat inan lam bilék nyan. Kiban beusoe ikheun. Nyang kreueh inan ka cok yun teuk. Sebab nyang laén leumi nyang kon beusoe, berarti makna beusoe nyang kreueh. Jadi jak keunan, ieu toh nyang kreueh. Ihue ju, nyang keu nyan beusoe berarti. Tapi bék na batée dalam nyan. Meunyoe dalam nyan na batée, tapeugah nyang kreueh, icok batée teuk. Ka salah lom. Bék na laén nyang kreueh, beusoe sagai nyang na kreueh. Jadi, beusoe lam kawan nyan ngon kueh. Ka cok beusoe siat. Cok beusoe, hai nyang kreueh, jak ju keunan. Cok ju, kreueh, cok ju. Nyan beusoe berarti. Nyang jih kon beusoe tu leumi. Kon meunan, nyan meunan kira-kira. Jadi, nyang keuneuk peugah, ta'rif adalah lafai untuk memperkenalkan sesuatu. Adakala nyang tapeuturi nyan adalah mahiyah sesuatu atau kon mahiyah tapeuturi, tetapi peuturi dalam arti bék tasyabuh antara barang nyan deungon barang laén, nan sagai peureulée. Nyan geukheun ta'rif lit tamayot, kon ta'rif mahiyah. Tateukeudi ta'rif mahiyah, ta'rif bukan mahiyah, mahiyah bukan ta'rif. Jadi, mahiyah adalah hakikat sesuatu. Geutanyoe jinoe tapeugét ta'rif untuk tapeuturi mahiyah. Sama dengan mahiyah nyang tapeuturi. Jadi beda antara ta'rif dengan mahiyah. Ta'rif lafai. Tacontoh, lagée lafai hayawan naték. Nyan ta'rif bagi insan. Ta'rif bagi mahiyah insan. Nyang mahiyah insan kon lafai hayawan naték. Meunyoe lafai hayawan naték adalah insan, meunyoe peureulée ureuëng tulak kafarat ataupun seumayang manyét 40 droe, takheun ju hayawan naték 40 goe. Hayawan naték ka saboh insan, hayawan naték dua, hayawan naték lhée, hayawan naték peuet, 40 goe kana 40 droe ureuëng. Bak peureulée 40 droe insan. Hayawan naték ada insan adalah lafai hayawan naték. Takheun ju hayawan naték 40 goe, kana insan 40 droe. Maka kan insan adalah saboh jisim nyang jisim nyan adalah berwasaf dengan hayawaniyah dan natikiyah. Nyan geujisim nyan geukheun insan. Jadi kon lafai hayawan naték insan. Tetapi makna hayawan naték nyan, ataupun masadak hayawan naték nyan nyang insan. Jadi, mufhum hayawaniyah dan natikiyah adalah mahiyah insan. Lafai hayawan naték adalah ta'rif bagi mahiyah insan. Dan na cit ta'rif insan nyang kon tapeuturi mahiyah. Kiban keu insan, ai makhluk Tuhan dua aki nyang beujeuet peugah haba. Ka jeuet ka tamayot. Nyan kon mahiyah inan. Tapi nyan adalah takrif. Nah, jadi, meunyoe tapeugah kulli zati, kulli nyang jeuet keu juzuk takrif, ngon peue mantong tatakrif, nyan meumandum kulli zati. Padahai kon, nyang kulli zati peureulée beuteupeue mahiyah ilée, putra mahiyah insan. Lheueh tateupeue mahiyah insan, barô jeuet tapeugét takrif mahiyah. Lafai jih, lafai nyang untuk itunyok keupada mahiyah. Meunyoe hana tateupeue mahiyah, berarti hana tatu'oh peugét takrif mahiyah. Nyang meunan. Dan teuntang mahiyah nyan, mengetahui mahiyah sesuatu bukan daripada ilmu mantek. Nyan bèk salah surah. Bèk duek sang-sang hana jadeh malem mantek geutanyoe, watèe hana tateupeue mahiyah batèe, mahiyah kayèe, mahiyah alèe, mahiyah kanot, putra. Hana tateupeue mahiyah, peue sifeuet mantek. Emang mantek nyan peurunoe mahiyah? Kon. Mahiyah adalah hakikat sesuatu. Jadi, mengenal sesuatu, mengenal hakikat sesuatu, nyan ileumèe peue dah peutamong, ileumèe lughat kadang. Kon lughat pih. Hai jinoe ceurapée putra. Jadi, yang mempelajari hakikat ceurapée adalah ilmu kedokteran hewan, miseue jih. Ilmu hewan. Nyan pelajari hakikat ceurapée, mahiyah ceurapée. Yang mempelajari mahiyah eungkôt surée, nyan awak kelautan. Yang mempelajari mahiyah simantok deungon meuranté batée, awak kehutanan. Jadi, mahiyah sesuatu nyan soe nyang berkaitan, ureuëng nyan nyang turi. Itu nyang mana urusan ngon nyan. Itanyoe nyang tapeugah bahwa saboh lafai kulli nyang masuk ke dalam mahiyah sesuatu, nyan keu lafai kulli nyan geukheun kulli zati bagi sesuatu nyan. Karena jih jeuet keu juzuk mahiyah. Na tatakrif atau hana tatakrif, jih kulli zati. Jadi kon kulli zati nyoe karena jih ka jeuet keu juzuk takrif. Deungon seumata-mata jih juzuk mahiyah, jih kulli zati. Kon watée tatakrif. Eunteuk barô hana teujadi dur watée geupeugah takrif. Ngon peue tatakrif? Deungon jeuneh dan pasal geuyue takrif. Jeuneh nyan kulli zati. Jadi, bék lheueh jeuet keu juzuk takrif, barô takheun kulli zati. Untuk jeuet keu kulli zati pih payah peutamong lam takrif ilée. Untuk peugah takrif harôh cok dari kulli zati. Nyoe peugah takrif had ngon peue? Ngon kulli zati. Mita ilée nyang toh kulli zati. Hai kulli zati nyang tamong lam juzuk takrif. Toh man takrif, takrif dari had lom. Toh man takrif had, nyang keuh nyang tatakrif deungon kulli zati. Kulli zati nyang toh, nyang keuh toh nyang tapeugah keu juzuk takrif. Jadi teujadi dur. Kon lagée nyan, kulli zati, kulli yang masuk dalam mahiyah sesuatu benda apa saja. Mahiyah insan peue atra. Tanyoe nyan contoh bak nyan tateupeue. Mahiyah insan adalah hayawan natek, ka saboh. Bak drien peue atra. Bak drien adalah bak kayée nyang jeuneh bagi bak drien. Bunoe tatakrif nyang muarah bak drien. Mahiyah bak drien adalah kayée. Karena bak drien kon nyoe kayée. Ha, berarti kayée nyang boh jih meuduro. Hanjeuet. Itamong boh kayée laén, ki laén lé bék lagée nyan. Nyang taneuk peugah, kayée nyan ka teuntée itamong dalam mahiyah bak kayée. Bak kayée apa saja. Karena seluruh bak kayée masyarakat pada sama-sama kayée. Berarti kayée nyan nyang jeuneh bagi jih. Berarti kayée kulli zati bagi seluruh bak kayée. Eunteuk peugah teuk pasal masing-masing, toh pasal nyang jeuet keu juzuk bak drien untuk membedakan antara bak drien ngon bak rambot umpama jih. Pat beda bak drien ngon bak rambot. Nyan payah pelajari, nyan perbedaan pada diri bak langsung. Karena bak kayée mandum beda. Kon beda bak boh mantong. Bike bak rambot ngon bak drien beda bak boh. Kon bak laju beda, ciplah laju. Ciplah laén keukuatan bak drien, laén keukuatan bak rambot, laén seurat jih, mandum bak kayée mandum beda. Nyan keuh nyan perbedaan nyan angkat sebagai pasal yang membedakan antara bak drien dan bak rambot. Eunteuk bak nyang lagée nyoe, boh jih meunoe, barô geukheun boh drien. Bak kayée nyang lagée nyoe, boh jih lagée nyoe, barô geukheun bak rambot keu jih, karena teubiet boh jih boh rambot. Jadi, na pasal nyang membedakan antara bak kayèe dengan bak kayèe nyang laén. Nyan putra teuma mahiyah-mahiyah ata nyan, hai meunurot benda ipelajari lé awak nyang pelajari teuntang nyan. Itanyoe kon nyan nyang peureulèe peugah. Nyan setiap lafai kulli nyang jeuet keu mahiyah saboh-saboh benda, nyan adalah kulli zati. Meunyoe keuneuk takrif sesuatu nyan dalam arti keuneuk peuturi mahiyah, maka nyang jeuet keu juzuk takrif nyan keuh kulli-kulli zati bunoe. Nyan keuh kulli-kulli zati nyang jeuet keu juzuk bagi jih. Maka nyang tapeuturi mahiyah. Tapi meunyoe bak drien, tapeuturi bak drien deungon boh. Nyang geukheun bak drien adalah bak nyang boh jih mamèh meuduroe-duroe. Jadi, bak drien adalah boh drien. Meunan na, boh drien ata teubiet lam bak drien. Nyan kon takrif bak drien. Nyan untuk peuturi bak drien. Neumé jauh glé. Ha, nyang ka cah, nyang ka peugleh naleueng siat yue bak drien. Toh bak drien, hai na goyang boh nyang meuduroe dia di. Yue ateueh meuduroe, berarti nyoe bak drien. Hai, ituri bak drien deungon ieu boh drien. Ipeugleh ka beutôi nyoe yue bak drien. Tapi apakah nyan hakikat bak drien? Kon. Sebab nyoe nyan hakikat sama dengan barô na bak beuna boh ilèe. Hakikat bak drien, bak boh i. Nyoe gohlom teubiet boh drien, gohlom na bak drien. Bak hana boh ilom. Dan meunyoe hana bak drien pih hana muboh boh drien. Jadi, nyang keu nyan kon, nyan takrif li tamayot mandum. Dan rata-rata nyang tapakai nyan keu nyan mandum, li tamayot nyan rata-rata. Jareueng turi mahiyah meunyoe kon deungon peunelitian khusus dalam benda nyan. Teliti bak drien, bak drien tateliti ngon bak rambot. Maka barô takheun, ada satu perbedaan antara bak drien ngon bak rambot. Bak jih aju tateumé beda tanyoe. Bak drien meunoe, bak rambot meudeh, beda ngon bak jih meunoe. Man lheueh tapeuriksa nyan keupeue. Cuman tateupeue mahiyah. Kan mangat tateupeue mahiyah bak drien. Memang surah mantek baru tateupeue mahiyah bak drien ilèe. Hana cit. Berarti mahiyah hana tateupeue ju tanyoe. Tapi yang jelas, setiap sesuatu memiliki hakikatnya tersendiri yang berbeda dengan peue laén. Bak drien tetap pada dirinya beda ngon bak rambot. Cuman tatupat ngon hana tatupat sagai. Bak meunyoe hana beda, hana mungkin beda boh. Ha, ndak kekuatan beda, cabeueng beda, pokok jih beda ilèe. Nyan nyang seubeuna jih bak drien kiban, nyang nama bak drien, nyang nama bak rambot nyang teuh. Nyan watèe ka taturi, nyan kulli nyang itamong dalam mahiyah bak drien, nyan kulli zati bagi bak drien. Kulli nyang itamong dalam mahiyah bak rambot, nyan kulli zati bagi bak rambot. Man hana tateupeue, ka hana tateupeue, berarti hana tatu'oh peugah takrif. Kiban cara tapeuturi ata nyang droe teuh hana taturi. Ureueng geupaksa, kiban hat bagi batèe, kiban hat bagi bak drien, kiban hat bagi ceurapèe. Hat nyoe takrif. Jadi geutanyoe ingin beutaturi takrif hat bagi batèe. Sementara geutanyoe sendiri hana taturi hakikat batèe. Geutanyoe hakikat batèe hana tateupeue. Cuman taturi batèe, ho nyang meusipak-sipak bak leuen watèe tajak nyang bulat-bulat nyan batèe pokok jih ilèe. Han salah cok lé, ka jeuet. Tapi hakikat batèe hana taturi. Watèe hana taturi hakikat batèe, watèe taneuk peuturi keu gob, keupeue hakikat? Meudroe dah hana tateupeue hakikat. Jadi nyang tapeuturi keu gob lagèe taturi keu droe teuh. Itengok hina pengenalan teuh tentang batèe. Hai batèe nyan ata nyang bulat-bulat bak meusipak-sipak bak jalan, han nyan batèe. Peuturi bak gob lagèe nyan laju, ata nyan laju. Hai peugah bak gob, na bulat-bulat nyoe leueu pi bola lagèe peugah. Kon nyan. Tamah lom. Hai nyang kreueh jeuet wok seumén deungon nyan, nyang keu nyan batèe. Mai beugai gak man hana bulat lagoe, watèe ka tapéh beukah meusagoe-sagoe. Nyan beutôi dum. Karena tanyoe hana taturi hakikat batèe dan hana wajéb turi hakikat batèe. Dan takrif untuk peuturi keu gob. Nyan beda kan? Mahiyah adalah hakikat sesuatu pada dirinya. Na taturi lé geutanyoe atau hana taturi, ijih nyan mahiyah jih. Eunteuk taturi lé geutanyoe, adakala memang mahiyah jih taturi. Adakala turi geutanyoe sekedar untuk litamayot. Man watèe tapeuturi keu ureueng laén, mungkin leubeh dari taturi keu droe teuh. Meunyoe droe teuh taturi cuma litamayot, takrif gèt kon takrif hat, takrif litamayot, peugèt ngon takrif reusam mantong ka jeuet. Mak hinan keumampuan teuh. Ha, jadi kiban man takrif hat, hom, ilôn pih hana muphom mahiyah, mana kiban takrif hat. Jadi kon takrif hat nyang hana tateupeue, mahiyah hana tateupeue tanyoe. Meunyoe tateupeue mahiyah, nyan takrif hat jeuet tapeugèt. Mahiyah hana tateupeue, maka hat han jeuet tapeugèt. Jadi bèk gabuek beuna tarihat, hana tateupeue aju. Nyan meunan jawaban. Ka, ya? Jadi kulli zati, kulli nyang jeuet keu juzuk mahiyah. Bèk kheun lé juzuk ta'rif. Juzuk mahiyah. Ta'rif nyan cuman lafai untuk peuturi keu gob. Mahiyah adalah hakikat sesuatu. Jadi, mahiyah tidak akan berubah. Tapi ta'rif berubah-ubah. Watèe tapeuturi batèe, meunyan jan tapeugah meunoe, meunyan jan tapeuturi cara meudeh, eunteuk ka lagèe laén lom. Lagèe ta'rif insan cit, hayawan zahé, hayawan naték, hayawan dua aki, hayawan peue lom. Kan kadang meuhayawan hana tapakèk. Peugah jih makhluk, makhluk dua aki. Makhluk dua aki, nyang meunan laju tapeugah. Jadi, ta'rif berbeda-beda. Apakah kulli zati berbeda-beda bagi insan? Hana. Mahiyah hana beda-beda jih. Mahiyah insan tetap hayawan naték, walau hana tateupeue, walau hana tata'rif. Jadi, kulli zati nyang jeuet keu juzuk mahiyah, kon juzuk ta'rif. Kiban? Nyang keu nyan salah. Nyang keu nyan salah telepon. Jeunèh kon juzuk ta'rif. Jeunèh kulli zati nyang musytarak antara mahiyah dan kon mahiyah. Jih karena kulli zati ka tapeugah juzuk ta'rif bunoe, maka jeunèh pih juzuk ta'rif, kon. Kulli zati, kulli nyang jeuet keu juzuk mahiyah. Jeunèh kulli zati nyang musytarak antara mahiyah dan kon mahiyah. Fasal kulli zati nyang khas pada mahiyah. Meunyoe geutanyoe mentakrifkan sesuatu dengan takrif mahiyah, maka gunakan jeunèh dan fasal. Nyan barô jeunèh jeuet keu juzuk takrif. Tapi jeuet keu juzuk takrif mahiyah. Jadi dasar makna jeunèh kon juzuk takrif ilèe. Jeunèh kulli zati nyang musytarak antara mahiyah dan kon mahiyah. Bak mahiyah na, pat laén pih na. Lagèe bunoe, dalam mahiyah bak drien, na hinan kata-kata kayèe. Kayèe hana meucéh bak drien, bak rambot kayèe cit. Jadi na kayèe, berarti kayèe nyan jeunèh. Eunteuk meunyoe geutanyoe taneuk peuturi mahiyah bak drien, gunakan lafai kayèe. Lafai jeunèh. Jadi, nama jeunèh leubèh awai na sebelum na takrif. Karena nama jeunèh keu kulli zati nyang musytarak di antara mahiyah dan kon mahiyah. Eunteuk watèe dudoe, watèe ka mulai peugöt takrif, gunakan jeunèh sebagai juzuk takrif. Jadi kon gara-gara ka jeuet keu juzuk takrif, maka nan jih jeunèh. Nyang keunan keliru nyang keunan. Jadi takrif, juzuk takrif. Jadi sehingga kulli zati juzuk takrif. Hanjeuet meunan jih. Jadi meunyoe dalam uraian nyoe harôh kriet. Hanjeuet peupleue ju ka jeuet hana masalah bacut saho. Ya, nyan bak yum barang jeuet. 2.000 saboh. Man lhèe boh padum? Lhèe boh peue padum? Kon 6.000. Hai lhèe kali dua padum kon nam. Bèk meunan limong, lhèe kali dua limong, jeuet ju keudeh. Padahai kan salah kan? Saboh 2.000, geubloe lhèe boh. Geupeugah keu nyan jumlah jih lhèe boh 5.000, kon 6.000. Salah. Tapi geutanyoe ureueng meukat, hana masalah, bacut saho ju, jeuet ju keudeh. Inan jeuet, inan jeuet peukureueng. Inan jeuet peukureueng mat surah. Jadi, ulang. Sebab nyan ata nyang keliru biasa pada peutupat. Hana hati-hati mantong nyan, penyebab jih cuma hana hati-hati mantong. Jadi, kulli zati, kulli nyang jeuet keu juzuk mahiyah, kon juzuk takrif. Eunteuk geupakèk memang geucok. Geucok keu juzuk takrif. Nyan meunoe lagèe ureueng peugah kan? Kiban nyoe kheun bak simantok, bak simantok adalah kosen. Nyoe kheun bak simantok kosen. Pane na? Bak simantok geuplah geupeugöt keu kosen. Kon bak simantok adalah kosen. Nyan, nyang keu meunan keujadian jih. Cuman keutika tacok bak simantok, tapeugöt keu kosen. Man kon nyoe kosen nyan adalah bak simantok. Tapi bak simantok nyoe kosen? Kon. Walaupun bak simantok geupeugöt dari kosen, tapi nyang bak simantok kon kosen. Bak kayèe cit iglé, bak lagèe nyoe, ôn lagèe nyoe, nyan bak simantok. Geuplah lé ureueng geupeugöt keu kosen. Ha, jadi jeuneh kulli zati nyoe bèk ilèe ceukeut keu takrif. Hana meurusan ngon takrif lom. Nyoe untuk bakal takrif, hinan geucok untuk geupeugah takrif. Peugah lé kulli zati. Geukheun kulli zati keu saboh kulli, lantaran kulli nyan jeuet keu juzuk zat. Makna zat mahiyah. Di zat ngon mahiyah saboh. Jadi, karena jih jeuet keu juzuk zat, maka geunisbahkan kepada zat. Geubangsakan kepada mahiyah. Jadi, kulli nyang jeuet keu juzuk mahiyah, nyan kulli zati. Meunyoe jih cuman na pada mahiyah hana pat laén, berarti jih tukang peubeda antara mahiyah ngon kon mahiyah, keu kulli zati nyan nan jih pasal. Meunyoe kulli zati nyan na bak mahiyah laén, nan jih jeuneh. Nyan ka habéh jeuneh ka lheueh, pasal ka lheueh, kulli zati ka lheueh. Oh dudoe, nyan ka habéh pembahasan tentang kulli. Uroe nyoe geutanyoe pembahasan tentang takrif. Kon dudoe bab takrif keudeh ukeue teuk. Watèe dalam bab takrif, meunyoe geutanyoe keuneuk takrif mahiyah sesuatu, gunakan juzuk mahiyah sebagai takrif. Juzuk mahiyah gunakan sebagai takrif. Mahiyah insan adalah murakkab hayawaniyah dengan natikiyah. Untuk mentakrifkan mahiyah insan, gunakan lafai yang menunjuki kepada juzuk mahiyah. Lafai yang itunyok kepada hayawaniyah, hayawan. Lafai yang itunyok kepada natikiyah, naték. Gunakan lafai hayawan dan lafai naték sebagai takrif untuk peuturi mahiyah. Maka keu takrif nyan geukheun had tam. Jadi dudoe takrif nyan jih. Nyoe geutanyoe teungoh membahas kon kosen, membahas bak simantok. Eunteuk akan tapeugah, meunyoe tapeugöt kosen ngon bak simantok göt. Nyan dudoe tapeugah eunteuk. Ureueng keuneuk peugöt rumoh, tamé u glé lé, nyoe bak simantok, nyoe bak meuranté, nyoe bak pulan. Eunteuk meunyoe ka peugöt rumoh, bak nyoe keu taméh jeuet pakèk jih. Meunyoe nyoe han jeuet keu taméh, nyoe keu bintéh jeuet. Jadi lheueh peuturi bak kayèe, peuturi manfaat bak kayèe, ureueng barô geukoh bak kayèe nyan. Geupeugöt nyoe keu kosen, geupeugöt nyoe keu taméh. Man watèe gara-gara iduek bak simantok bak kosen, ataupun bak taméh, iduek bak meuranté bak pintoe. Watèe itanyong lé ureueng laén lom lheueh nyan, kiban nyoe kheun bak meuranté, pintoe. Kiban kheun bak simantok, taméh. Sabab bak simantok ni tamong bak taméh, bak meuranté tamong bak pintoe. Watèe pembahasan dudoe bak simantok ka taméh laju, makna bak simantok taméh. Sehingga asai na taméh, nyan bak simantok. Beudôh ureueng laén geuplah bak drien keu taméh. Berarti simantok nan jih. Nyan meunan keujadian kah? Meunan keujadian jih. Padahai kon nyan bak simantok, jih pat i glé bunoe. Geupakèk keu taméh. Nyan meunan. Pembahasan kulli zati, jeuneh, pasal, bèk kheun lafai takrif meusikhan goe pih. Hana meurusan ngon takrif. Ijih mahiyah nyang peureulèe tapeugah. Mahiyah adalah hakikat sesuatu. Hakikat sesuatu murakkab daripada dua boh juzuk. Juzuk pertama adalah juzuk yang sesuatu yang na hinan dan na pat laén. Jadi, keu kulli-kulli nyang jeuet keu juzuk mahiyah, kheun keu kulli nyan kulli zati. Meunyoe kulli zati nyan na hinan dan na pat laén, boh nan jeuneh. Meunyoe hinan sagai nyang na, boh nan pasal. Nyan ka habéh pembahasan di glé. Nyan i glé. Woe keunoe gampông, peugah bak ureueng, bak simantok peugöt keu taméh. Bak simantok ka ituri bunoe lam glé deh. Nyoe bak simantok, nyoe bak mamplam, ka lheueh lam glé. Nyoe jeuet pakèk keu taméh, bak nyoe jeuet pakèk keu pintoe. Jadi, keuneuk peugöt takrif had tam, oh, gunakan jeuneh dan pasal. Keuneuk peugöt had nakes, oh, gunakan jeuneh dan khasah. Peue deh? Khasah, pasal tok, pasal tok, had nakes. Adapun jeuneh bait ngon khasah. Jeuneh bait deungon pasal. Jeuneh bait ngon pasal. Nyan lheueh taturi jeuneh, taturi pasal hideh dalam pembahasan droe, watèe tabahas takrif, tinggai peugah toh nyang tacok keu juzuk takrif. Toh nyang tapeugöt keu juzuk had tam. Tapi dalam pengertian jeuneh kon juzuk takrif, tetapi takrif menggunakan jeuneh. Nyang keuhinan beda jih. Jadi beda antara juzuk mahiyah dengan juzuk takrif. Jih juzuk mahiyah. Tapi watèe dalam takrif untuk peuturi mahiyah, geucok jih sebagai juzuk takrif. Jadi geupakèk. Man tatakrif teuh aju jeuneh deungon juzuk takrif. Kulli dzati deungon juzuk takrif. Nyang lagée bunoe aju. Nyang geukheun bak simantok, tameh. Nyang geukheun meuranté, pintoe. Jadi, jeulaih salah aju. Untuk setiap tameh bak simantok, setiap pintoe nyang meuranté. Ya, jadi aju keusan salah, untuk seulanjut jih, ureuëng laén nyan salah aju surah. Ya, jadi nyoe bak sai, ék u glé lé sigoe teuk. Ék u glé lé sigoe teuk, peuturi bak simantok, reugohlom peugét keu alat rumoh ilée. Ya, jadi mahiyah. Kulli zati, kulli nyang jeuet keu juzuk mahiyah. Jeuneh adalah kulli zati nyang musytarak antara mahiyah dan kon mahiyah. Pasal kulli zati nyang khusus pada mahiyah. Nyan nyang pembahasan bab nyoe. Untuk watée tabeuet bak takrif, baru na masalah jeuneh nyang geupakée keu dalam takrif. Ka nyan? Wallahu a'lam bishawab.